What do I remember? Using a condom every time. Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Ka lehniam Durga Puja yong kiwa ngait niam Hindu wa jooh pyndep chisien chisnem da man ko kawa lai beit ha uni u snem ha Shiv Mandir Complex Iawmusiang Jowai, ya kawa da pynman da ka Sarbajanin Durga Puja Committee. Ni janmiet u Dolloi ka Elaka Jowai u Puramon Kynjing da lai sakhi u ya kani lehniam ha kani ka mandir. Neiliang kiwa kit kam ka committee da pynkup burom ki ya u Dolloi wei da e khublei ki ya kawa synran ya o. Neiliang u Puramon Kynjing da e khublei ya waroh kiwa ngait niam Hindu kiwa em hapoh ka elaka. Da ong u wa e pyndep ya kani ka lehniam da wanrah ko ya i suk wa i kmen. Khamtam lyngba i ngooh Blai yong ki u yoh ka ri wa ka jaitbru ya i roi i par wa i yamaya hanla em i yapher hei rukom ngait niam. To heini por, ha mondir ha puja, yong Durga Puja. Sñiawsuk wow e khublei Durga Puja u suk u kmen ya waroh ki khon yong ka Hindu kiwa em heini hapoh Elaka Jowai. E wa ka jingpyndep ya ka niam Durga Puja man ka neibynta wanrah ya ka jingsuk wa ka jingkmen wa ka jinghun, khamtam wa ka jingngooh Blai yong ki neibynta wow yoh ka ri wa ka jaitbru yong i, u nang roi nang par, kmen skhem i, tangwa uwi u snem cha uwi u snem u em ka jingkylla, ka jingyamaya, hanla da em ka jingyapher yong ka jingngait niam, ka jingyapher ka jingsñiaw bru, hynrei e wa ka jingmaya Blai yong i u man ka ha ka jooh ka nongrim, ka luti ka hok e ya ka jingkyrkhu ya waroh nang. Khublei chibun ka Durga Puja u suk kmen ya waroh nang.